PC24 ਆਰ ਟੀਵੀ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ ਦੀ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਹੋਵੇ। ਗੁੱਡ ਫਰਾਈਡੇ ਹੈ ਜੀ, ਈਸਟਰ ਮਨਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਮਨਾਓ। ਅਪ੍ਰੈਲ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸਿੱਖ ਹੈਰੀਟੇਜ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਲੱਖ-ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣੀ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰੋ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸਾਰੇ ਆਸ਼ਾ ਕਰ ਉੱਠਣ ਕਿ ਸਿੱਖ ਰਿਲੀਜਨ ਇੱਕ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਰਿਲੀਜਨ ਆ, ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦਾ। ਇਹ ਸਿੱਖ ਹੈਰੀਟੇਜ ਮੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਦੀ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਜੁੜਨਗੇ ਗੁਰਲੀਨ ਔਜਲਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ 4-ਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ 4-ਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਆ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਫ਼ਤਰ ਰੇਲ ਆਸਨ ਦੇ ਹਾਈਵੇ 10 ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਕੋਲ ਆ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਕੋਰਟਸ ਦੇ ਕਿਧਰੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਰਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਨੇ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ LMIO ਕਿ ਇਹ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਗੇ। ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਕੋਈ ਐਡੀ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਕਦੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪਈ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਨੂੰ ਵਰਤਣ ਦੀ। ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਦੇਖਣਗੇ ਲੱਖ-ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣੀ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਨਮ ਦਿਨ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਪਣੀ ਐਨੀਵਰਸਰੀ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਸ਼ਿਸ਼ੂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਈ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਮਕਾਨ ਦੀ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਕਰਾ ਲਿੱਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਗਏ ਹੋ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਆਮਦਨ ਨੂੰ, ਇਨਕਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਢੁਕਵੀਂ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪਾਲਿਸੀ ਲੈ ਕੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸਤਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਹਿਰ ਟੁੱਟ ਪਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਰਿਪੋਰਟ ਆ ਉਹ ਵੀ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਕਰੀਨ ਉੱਤੇ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰਵਰੀ 2023 ਦਿਖ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਡੇਟਾ ਥੱਲੇ ਫਲੋ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਡੇਟਾ ਸਾਰਾ ਮਾਰਚ 2023 ਦਾ। ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਗੜਬੜ ਹੈਗੀ ਉਹਨੂੰ ਫਿਕਸ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਬਰ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਚੇਂਜ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਇਹ ਪਾਪੂਲੇਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਆਪਣੇ ਗੈਸਟ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਗੁਰਲੀਨ ਔਜਲਾ ਫਰੋਮ 4-ਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਹੈ। ਗੁਰਲੀਨ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਾ ਸ਼ੋ। Thank you so much, Mr. Paul Cheema ji. It's always a pleasure to be a part of the show. ਹਾਂਜੀ, ਕਿੱਦਾਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ? No plans as of now, Mr. Paul Cheema ji. How about you? Do you have any ਕੁਛ plans? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਫਿਲਹਾਲ ਤੇ 3 ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੋਚ ਦੇ ਕੋਲ ਸੀਗਾ, ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਗੈਦਰਿੰਗ ਸੀਗੀ 4, 5, 6 ਦੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਜੋ ਉੱਥੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਉਹਨੂੰ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ 'ਚ ਪਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ 'ਤੇ ਸਵੇਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ। Well, you have a very productive long weekend plans. ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਕੋਚ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇੰਨੇ ਕੰਨ ਖਿੱਚੇ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਲ ਹੋਈਆਂ ਦਿਖਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਗਈਆਂ, ਪਰ ਕੁੱਟ ਬੜੀ ਪਈ ਹੈ। That is what coaches are meant for. ਕੋਚ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਲੋਕੀ ਨਾ ਆਪਣੇ ਰਸਤੇ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਉਸ ਤੋਂ ਡਗਮਗਾ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਾਣਾ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ, ਚੱਲ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵਕਤ ਉੱਥੇ ਜਾਣ ਦੇ 'ਚ ਵਾਪਸ ਆਉਣ 'ਚ ਵੇਸਟ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਸੋ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਜਾ ਕੇ। ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਉਤਸ਼ਾਹ, ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਉਮੰਗ, ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਗੋਲਸ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਇਟ ਮੇ ਅੰਡਰਗੋ ਸੀ ਚੇਂਜ, ਆਈ ਐਮ ਟਰਾਈੰਗ ਟੂ ਕੀਪ ਇਟ ਦਾ ਵੇ ਇਟ ਇਜ਼। ਪਰ ਮੇਰੀ ਕੋਚ ਨਾਲ ਜਦੋਂ 1-on-1 ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਡਿਸਕਸ ਹਾਊ ਟੂ schedule it. So things are going to be very different in the coming few days. All right. But we are still running the show. Yes, we'll still be running the show. Instead of live, it may be recorded at some time, then broadcast as a live broadcast. Because he doesn't want me to do anything other than focusing on my day from 8 a.m. to 1 p.m. Wow.
Awesome. So he has given you the very rigid goals that you are supposed to stick to. I have to, and I promise that I will make you run. Agreed, agreed. Yeah, ਬੜੀ ਕਾਸਟਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਕੋਚਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਲੈਨੇ ਆ। ਇਹ ਜੇ ਅਸੀਂ ਮਿਨੀਮਮ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮਨੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 16-1800 ਪਰ ਮੰਥ ਕਾਸਟ ਕਰਦੇ। Oh, wow. And so a package complete for 1 year, or is it like for a few months? Yeah, monthly No, it basis. is a contract for minimum 1 year, but people are associated with him for over last 30-40 years. Oh, wow. Oh, wow. His first So ever coaching client, she is still with him after 45 years awesome, awesome, awesome. in And he's into real 78. estate. All right, all right. The bottom line is how we can serve more people and how we can serve a quality to them. That's the bottom line of this coaching program. And I hope to accomplish the goals. So, well, I'm looking forward to a great 2023 from today onwards. You will definitely accomplish, Mr. Paul Cheema. You have blessings of so many people, and at the same time, I would like to say it here on the platform that honestly, you're doing something different, or 30, especially with the real estate too. I know that you have achieved milestones, and you will be achieving milestones in the Thank you nearby very future as much well. for the kind words, and your trust in me is really impeccable. Thank you very much. So LMIA है जी, क्योंकि मैं कई अक्कर जी कंफ्यूज कर जाना। LMIA some kind of work permit ਦੇ ਨਾਲ related story है जी ये। जी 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 Okay. जी Tell जी us So, about मैं what this LMIA is. I know many students already know about it, many work permit holders know it, but for someone as ignorant as I am, what it is, what it entails, and what's the process. जी So LMIA is basically जो ਇਹਦੀ full form है. So ਤੁਹਾਡੀ confusion आज तो बात खत्म हो जाएगी. Labor Market Impact Assessment. So that's Labor why it's market called impact assessment. assessment. जी. So we can say it's a privilege for an employer to hire temporary foreign workers. Basically ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ for instance ਚਲੋ ਮੈਂ let's just quote an example of an employer, a subway employer. ਹੁਣ ਜੇ supposedly if he wants to hire temporary foreign workers ਮਤਲਬ from even from inside or outside, so ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ permission ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, which is from ESDC, Employment Standard Development Canada. ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕ permission and sort of an application. ਉਹ application employer will put up an application with the ESDC, and that application is called LMIA application. Okay. So basically ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ the whole ਜਿਹੜਾ criteria ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ hiring ਦਾ ਉਹ ਉਦੋਂ start ਹੁੰਦਾ once government gives an approval to the employer. Okay. So ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ basically they look into the turnover, they look into the number of employees, they look into the overall financials of the company, and at the same time they want to make sure that you are a temporary foreign worker is not stealing a job of a permanent resident or Canadian. So ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ Yes. application 'ਚ specifically ਇਹ mention ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ why are you hiring this temporary foreign worker, ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ recruitment efforts ਕੀ ਰਹੀਆਂ ਨੇ. So with the recruitment efforts too, ਸਾਨੂੰ ਉਹ different ਵੱਖ-ਵੱਖ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ platforms ਤੇ at least 6 platforms ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ job posting ਨੂੰ at least 4 weeks run ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ. ਅੱਛਾ So ਜੀ। and we are supposed to provide a proof of recruitment to the government as well. Okay. So LMIA criteria is basically je main subtle words, if I have to put it in easy words, it is basically a means where a temporary foreign worker can come to the Canada with the help of the employer. So ਜਦੋਂ LMIA ਦੀ positive approval ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, then we put up an application for work permit. The employer, so ਉਸ point ਦੇ ਉੱਤੇ
ਜਿਹੜੇ ਵੀ employee ਦੇ ਵਿੱਚ employer is interested, so once he gives a positive LMIA, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ work permit ਦੀ application done ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅੱਛਾ ਉਸ point ਤੋਂ ਬਾਅਦ employee would have an employer specific work permit, which is called a closed work permit. which is called Closed work permit. So closed work. he or she would have legal working rights with that जी particular employer, जी not anybody else. okay Ji, ji. So, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, this is very interesting to tell everybody. So, I was just going through one recent update. That update is with province of British Columbia. ਅੱਛਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਵੇਵਰ ਆਇਆ ਦੋ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਦਾ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ Lululemon and Microsoft Vancouver. So both companies, they have the right to hire employees in their headquarters, just in the headquarter location, अच्छा without LMIA. So LMIA ਵੀ ਦੇਖੋ ਉਸਦੇ ਵੀ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਤਰੀਕੇ ਨੇ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੋਬਿਲਿਟੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ जी with LMIA exempt work permit issue ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ this was the recent introduction. So with Lululemon, you won't believe नाम employees मैं ਨੂੰ सुनया था Lululemon ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸੁਣਿਆ Lululemon is a very it's a good brand, जी It's it's a clothing brand, and I was so जी जी surprised yeah to you are right look into G G. So I looked into the update and I was like, wow, this is something interesting that I should be sharing with everybody. Probably the reason I'm mentioning it, like this was called, basically this is called investment program, Mhm. investment project. So ਇਹ ਜਿਹੜਾ waiver ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ LMIA based exempt, this is actually a LMIA exempt work permit. okay So LMIA exempt work permit with Lululemon and with Microsoft Vancouver. Two companies, because they're very strong firms and they're bringing business from so many years. Just with British Columbia and their headquarters, they have given an exemption where an employee can actually file they are eligible to get 36 week 36, that would be like 3 years. अच्छा जी 3 years approximately, 36 months that ਤੁਹਾਨੂੰ work permit ਮਿਲੇਗਾ. Only thing that is required is कि with the province of British Columbia ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ letter already province of British Columbia ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ issue ਕਰ ਦੇਣੀ ਆ, because they already had that deal with the province, Lululemon and Microsoft Vancouver. ਉਹ deal ਕਰਕੇ they are able to like help their employees, and employees would be able to get 3 years of work permit, 36 months. so no application needed just ਤੁਸੀਂ apply ਕਰਨਾ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ select ਕਰ ਲਿਆ you just come over here G. And that this is a great news actually ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਮਤਲਬ Lululemon ਨੇ already groundwork ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ already ਇੱਕ agreement has already been signed up between the province of British Columbia and these two companies. so they have ਔਰ kind ਉਹਦੇ of ਵਿੱਚ ਵੀ blanket agreement that they can call in anyone from anywhere under this particular ਜੀ agreement they signed with Vancouver or government of Canada. government of British Columbia with province of British So Columbia. these are both in British Columbia. Microsoft ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ Vancouver and Lululemon. ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ Okay. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੈਡਕੁਆਰਟਰਸ ਨੂੰ ਇਹ ਐਗਜ਼ੈਂਪਸ਼ਨ ਮਿਲ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ EMPLOYEES ਨੂੰ 36 ਮੰਥਸ ਦਾ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਚਾਹੀਦਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ, ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਤੋਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਬਿਕਾਜ਼ ਦੇ ਆਰ ਇਨਟੂ ਦ ਕੰਟਰੈਕਟ and they have already signed this agreement. And secondly, ek letter chahiye, just a job letter from the company. From the You won't company where you are imagine hired. Ji, this That is this is fantastic something. news. किन्ना इन्हें एक letter cut down कर देना. And I wonder if you are aware of कि how many positions will be opened up by these companies, or if you have any kind of, like, they can hire indefinite number of people, right? It has to stop somewhere. And especially with the LMIA based work permit, it was ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਲੌਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਅੰਡਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਮੋਬਿਲਿਟੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ C42 ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਆ. ਸੋ ਅੰਡਰ ਦੈਟ what happens is ਕਿ they can always get their this is called intra company transferees, ਜਿਹੜੇ managerial executive or middle management ਦੇ rules ਹੁੰਦੇ ਨੇ. They can always move from one company to another company under IMB program. ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ LMI exempt category ਹੈ, ਪਰ Oh, I core see. employees ਨੂੰ
ਔਰ ਇੱਕ ਨਾਰਮਲ EMPLOYEES ਨੂੰ ਵੀ not with very high end designation. ਦੇਖੋ CEO ਦੀ ਆਪਣੀ designation ਬਹੁਤ strong ਹੁੰਦੀ ਕੰਪਨੀ 'ਚ, ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਦੀ ਬਹੁਤ strong ਇੱਕ designation ਆ ਕੰਪਨੀ ਦੀ. Even with the ਜੀ senior management to middle management tak, they hold very strong positions. But us to thalle, when we talk about the normal positions, una employees nu vi, if they have given that privilege to Lululemon and to Microsoft Vancouver as well, that means बाकी companies on the way are probably a privilege Costco nu bhi mil jaye, Walmart nu bhi mil jaye, and so many employees, they can be 36 months they work permit, then at least they can work, and I'm sure any time they which they can get their permanent residence right away as well, because yeah 3 3 years is a will long give you time enough period. time. 36 months is a long time period. Of course they Ji, can get ji. it. But I'm wondering, like right now in March, we have $35,000 employment increase. 35,000 new employments were created. ਹਾਲੇ ਸਾਡੇ ਅਨਐਮਪਲੋਇਮੈਂਟ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ 5% ਦੇ ਉੱਤੇ ਟਿਕਿਆ, ਫੈਬਰੂਰੀ 'ਚ ਵੀ 5% ਸੀ, ਹੁਣ ਵੀ 5% ਹੈ. ਸੋ ਅਨਐਮਪਲੋਇਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹਲੇ ਨਹੀਂ ਵਧੀ ਨਹੀਂ, ਹਲੇ ਵੀ ਲੋ ਹੈ ਰੇਸ਼ੋ ਜਿਹੜੀ ਅਨਐਮਪਲੋਇਮੈਂਟ ਦੀ ਹੈਗੀ 5%, ਬਿਕਾਜ਼ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਲੁਕਿੰਗ ਐਟ ਮੋਰ ਅਨਐਮਪਲੋਇਮੈਂਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਰੇਟਸ ਵਧਾਉਣ ਘਟਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ. ਹੁਣ $35,000 increase in employment numbers kinds of worries Bank of Canada, because Ji, that's going ji. to jack up the inflation again. This is the fear. Yeah, definitely, definitely. And especially, I think sometimes, Jidan, I'll tell you one thing, even with the number of LMIA applications that employers put in, ਉਹਦੇ ਤੋਂ they specifically ਜਿੰਨੇ ਵੀ government of Canada ਆਪਣੇ stats, based on the stats, I'll tell you. So what they do is like, based on these applications, based on other applications, they try to get the stats ki how much more labor is needed in the country. Sometimes these numbers are, I would say artificial, because sometimes they Could don't need be, that many yeah. people. Well, there are lies, and there is one more thing. There are lies, damn lies, and then statistics. So statistics is a superlative form of lies, basically. Yeah, I was, during ongoing policies, ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, they're telling that in 2025 ਦਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਟਾਰਗੇਟ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤੇ government has set it to somewhere around 500,000 more than that for the immigrants. So, people with ਮੇਰੇ ਖੁਦ ਦੇ clients ਵੀ, and especially other people as well, like, the ਜਿਹੜੇ ਵੀ touch base and they're in the front circle, they keep asking ki Canada ਕੋਲ employment ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, so why are they are getting more people? I said, basically government of Canada rely upon the stats, and the stats are created this way only based on kinniya temporary foreign worker diya applications put up kitiya, because they normally say, okay, you know what, we do lack manpower, we are not able to fulfill the requirements कि जो number ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ I'm doing an application for an employer based in Saskatchewan. So it was the same story. He has 24, the requirement for the man force is like at least 24 to 25 employees. Mhm. And at this point, they are, you won't believe, they just have 10 people on crew, like just a crew of 10 members. And within our 2 shifts, they are trying to run. So when I was putting up the application, we were discussing ki ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਕੀ reasons they and stuff like that. So ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕੁਝ ਤਾਂ ਚਲੋ ਦੇਖੋ realistically employees ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ with ਜੀ small provinces, right? But ਜੇ Ontario ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕਿ stats ਉਸੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨੇ, ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦਿਖਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, then I think ਉਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ damn lies ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ. ਜੀ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਇਹ ਵੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਵਿਡ ਨੇ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਈ ਜੌਬਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕੰਟੈਕਟ ਇਨਵੋਲਵਡ ਸੀਗਾ, ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਇਨਵੋਲਵਡ ਸੀ ਫਰੋਮ ਵੈਰੀ ਕਲੋਜ਼ ਵਿਦ ਅਦਰ ਪੀਪਲ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਇੰਡਸਟਰੀਜ਼ ਹੀ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਿੱਤੀਆਂ. ਸੋ ਦੇ ਸ਼ਿਫਟਡ ਇਨਟੂ IT ਔਰ ਦੇ ਅਪਗ੍ਰੇਡਡ देयर ਸਕਿੱਲਸ. ਸੋ ਆਈ ਗੈਸ ਇਨ ਜਿਹੜੇ ਲੇਬਰ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨਿਕਲ ਰਹੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਲੂਲੂ ਮੋਨ ਚ ਨਿਕਲ ਰਹੀਆਂ, ਮਾਈਕਰੋਸਾਫਟ ਟੈਕ ਜੌਬਸ ਹੀ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਜੌਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਬੰਦੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ. ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਵਿਡਰਾ ਕਰ ਗਏ ਆ ਕਲੋਜ਼ ਕੰਟੈਕਟ ਪੋਜੀਸ਼ਨਸ ਡਿਊਰਿੰਗ ਕੋਵਿਡ.
ਇੱਕ Yes, ਮਾਈਂਡਸੈਟ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ। that could be one of the reason, and especially with such big companies with such big names, ਯੈਸ, ਜਦੋਂ province of British Columbia has given them a privilege, they're trying to attract more industry. They're ਯੈਸ trying to do something that industry will be attracted to British Columbia, because ਜੀ, it is a common saying, the Ontario is a financial capital, but comparatively BC is not able to create that number of opportunities in IT sector and other sectors as well. So ਰਾਈਟ। har province nu apne liye kuch na kuch they have to give up privilege so that employers would stick to that provinces, like especially the big names. ਦੈਟਸ ਬਟ ਵੈਰੀ ਟਰੂ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ BC ਜਿਹੜੇ ਆ ਦੇ ਆਰ ਗੈਟਿੰਗ ਮੋਰ ਅਗਰੈਸਿਵ। ਹੁਣ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਐਵਰੇਜ ਹਾਊਸ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹੈਗਾ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਜਾਂ ਵੈਂਕੂਵਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਨਾਲੋਂ। ਹੁਣ ਰਿਵਰਸ ਸਾਈਕਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਟੋਰਾਂਟੋ ਇਜ਼ ਹਾਇਰ ਦੈਨ BC। ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ BC ਦੇ ਵੀ ਬੜੇ ਸੇਲਸ ਪਰਸਨ ਆਏ ਸੀਗੇ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਐਵਰੇਜ ਕਿੱਥੇ ਆ, ਸਾਡਾ ਐਵਰੇਜ ਪ੍ਰਾਈਸ ਕਿੱਥੇ ਆ। ਤਾਂ ਟੋਟਲੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕੀ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਸੈਟਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਕਮਿੰਗ ਬੈਕ ਟੂ ਯੂਰ ਇੰਟਰਾ ਕੰਪਨੀ ਟਰਾਂਸਫਰ, ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ IMA ਸਮਥਿੰਗ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ, ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜੇ ਵੈਂਕੂਵਰ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਲੁਲੂਮੋਨ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਿੱਤੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਬੰਦੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰ ਲਏ, ਬਾਹਰੋਂ ਆ ਗਏ ਬੰਦੇ, can they shift them out of province or they can just keep them within the province? No. This is basically for the headquarters. Like headquarters, matlab, I'm thinking Lululemon has the headquarters in Metro Vancouver. So that Okay. means so Lululemon, they, if the headquarters is based in Metro Vancouver, this privilege is basically for them, like the employees who are working in the headquarters. And probably we can see more changes, but as of now, this is the update on the IRCC's website. ਤੁਸੀਂ ਈਜ਼ੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇਖਿਆ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਨਾਉਂਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬ੍ਰੇਕ ਡਾਊਨ ਕਰਦੇ ਨਾ ਲੂਲੂ ਲੈਮਨ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਲਈ। ਆਈ ਡਿਡ ਸੀ ਦਿਸ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਦੇਖਿਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੈਰਿਸ ਇਟ ਕੇਮ ਅਕ੍ਰੋਸ ਮਾਈ ਆਈਜ਼ ਔਰ ਆਈ ਸਾ ਇਟ ਸਮਵੇਅਰ, ਲੂਲੂ ਲੈਮਨ, ਔਰ ਮੇਬੀ ਆਨਲਾਈਨ ਕਿਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵਗੈਰਾ 'ਚ ਕਿਤੇ ਦੇਖੀ ਹੈ। It's Well, not, that's a great it's update. not, Hanji, it's not like a glittering brand, but they say, it's a normal perception ki they have a good clothing. Achhe apparels ne na de, so yeah. Chalo, we are not promoting them unless they pay us to promote. So, You're right. what are your office timing if someone wants to reach out to you? What time you open? What time you close? Can you say something about that? Sure. So, yes, so my office hours are Monday to Friday, 9 a.m. till 6 p.m. And you can always visit me on Saturday as well, via appointment. Please pre-book the appointment for Saturdays. Usually I'm here in the office from 9 a.m. till 2 p.m. And other than that, I'm always here. You're just one call away. Fantastic. And they can book appointment online or they have to call in? Either or. There is okay. an option. They can do it on via website as well, or they can always place a call. Could be either Fantastic. So, ਜੀ for immigration services, ਇਹ ਰੇਲ ਆਸਨ ਦੇ ਹਾਈਵੇ 10 ਦੇ ਕੋਲ, ਕੋਰਟਸ ਦੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਡਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ, ਜੀ ਜੀ ਰਾਈਟ? ਜੀ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਨ ਲਈ 6474658894। ਤੁਹਾਡਾ ਦੂਸਰਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ 639 ਨਾਲ, ਉਹ ਦੱਸੋਗੇ ਜਰਾ? So you can always reach me out at 639-998-1992. And guys, it's a one-stop shop for all of your immigration needs. Do reach out to us for the very ethical and professional services. Yeah, so I just figured out your second number is not too difficult to remember, पर दिमाग सोच लाया नहीं. So 639, 1 less 638, 1992. Fantastic. Very smart. Thank you very much, Gurleen ji, for joining us. So take care. Have a great long weekend. I don't know if you go for Easter egg hunting or not. I don't. Thank you so much, Mr. Paul Cheema ji. It's always a great privilege to be a part of this show. And
Happy Easter, happy long weekend, and I hope to see you blooming. And with your current mentorship, you will definitely achieve bigger milestones. Thank you. Thank you. Four Take days care. off this time. Well, great. I wish everyone has a great weekend. So we'll take a quick break and we'll come back with the market watch that has been released yesterday. Thank you very much once again, Gurleen. See you again next Friday. Are you looking for a reliable legal office that can handle your closing in the most effective manner? If yes, please get in touch with Rakesh Joshi at 416 213 8600. Joshi Law Office provides all the legal advices about real estate law, business law, immigration laws, notarization and affidavits, wills and trust. Give them a call today, 416 213 8600. Are you looking for reliable immigration services? If yes, contact Sukhi Paul at 647 296 4575 or office phone number 905 790 8877. They are located at 219 220 at 7956 Torban Road. It's right at the intersection of Torban Road and Steeles Avenue West. Contact them for all kind of visa services. Are you the breadwinner for your family? Have you ever considered if something were to happen to you, what would happen to your wife, to your children, to your parents? If not, this is the time to call Kamaljeet Bola at 647 772 1481. She is an amazing insurance advisor working with Beyond Care Insurance Solutions in Brampton, Ontario. Find out what best you can do your family while you can. Do not put this thing off till tomorrow. This could be very, very critical for your family's future. Are you thinking of a career change or adding another one to your portfolio? Well, you are thinking right. Call Sarabjit Luddar at 416-879-3039 from Beyond Care Insurance Solutions. She also deals in life, long-term, travel, critical illness, disability insurance. Give her a call today at 416-879-3039. This is what we can tell you. She will always give you the right advice and help you find out if being an insurance advisor is your piece of cake. Are you thinking to sell your home and are concerned about depreciating values? Don't be. You are in safe hands with Paul Cheema. Call me at 647 333 2273. I ensure safety of your home with electronic lock boxes. Nobody can enter your house without permission from our brokerage, and we provide full detail if needed at any point in time. Once again, Paul Cheema, 647 333 2273. Better call Paul and get moving. Do you want to shop right without burning your pockets? If yes, please visit Monisha Discount Warehouse at 377 Burnhamthorpe Road, East Mississauga, Ontario. They are the best. They have all kind of Indian, Pakistani and other local stuff that you can buy at literally throwaway prices. Contact them at 905 361 0773. Monisha Discount Warehouse. D.P. Jain is a well-known name in the fields of accounting. You can contact him today at his cell number 416-305-0080 or his office number 905-790-9327. Once you start working with him, you will never want to leave him. He is 5-star professional. Call him today. D.P. Jain Professional Corporation. PC24 RETV is heard over so many different channels. If you want to promote your business for free,
call me at 647-333-2273. You can also send your artwork to contact@paulcheema.com. We are here to be partners in your business success. 647-333-2273. PC24 RTV ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੜ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਕਰਕੇ ਹਟੇ ਹਾਂ ਗੁਰਲੀਨ ਔਜਲਾ ਜੀ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ 4-ਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਰਨ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ 639-638-1992 ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 647-465-8894। 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ 6 ਵਜੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ। LMI ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਅਪਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਲੂਲੂਮੋਨ ਤੇ ਮਾਈਕਰੋਸਾਫਟ ਵੈਂਕੂਵਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਐਗਜ਼ੈਂਪਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹੈ LMIA ਤੋਂ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜੌਬ ਦੀ ਉਮੀਦ ਜ਼ਰੂਰ ਲਗਾਓ। ਹੈੱਡ ਆਫਿਸ 'ਚ ਨੌਕਰੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਬਾਕੀ ਟੋਰਾਂਟੋ ਮਾਰਕੀਟ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਾਊਸਿੰਗ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜੀ। ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਡੇਟਾ ਅਸੀਂ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਅਪਡੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਥੱਲੇ ਆਪਣਾ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਇਸ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੇ ਮੇਜਰ ਫੈਕਟਰ ਹੈਗੇ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਕੀ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਸੇਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ 36.5% ਘਟ ਗਈਆਂ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਕੋਈ 10,862 ਮਕਾਨ ਵਿਕੇ ਸੀਗੇ, ਇਸ ਵਾਰੀ 6,896 ਮਕਾਨ ਵਿਕੇ ਹੈ। ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਨਾਲੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹਦਾ ਫਰਕ ਪਿਆ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਨਵੀਆਂ ਲਿਸਟਿੰਗਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ 44.3% ਘਟੀਆਂ ਨੇ, ਹਾਲੇ ਵੀ ਘੱਟ ਨੇ 44%। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 20,061 ਸੀਗੀਆਂ ਮਾਰਚ ਦੇ ਮਹੀਨੇ, ਹੁਣ ਤਕਰੀਬਨ 11,184 ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਈਆਂ ਐਕਟਿਵ ਲਿਸਟਿੰਗਸ। ਉਹ ਮਕਾਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੇ ਆ ਖਰੀਦਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੇਲ ਆ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਬਰਾਬਰ ਜਾ ਰਹੀ। ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂਗਾ, 0.4%, ਅੱਧੇ ਪਰਸੈਂਟ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। 10,120 ਮਾਰਚ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ, ਇਸ ਸਾਲ ਮਕਾਨ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਵਿਕਣ ਵਾਸਤੇ। 10,157 ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਅਵੇਲੇਬਲ ਸੀ। ਐਵਰੇਜ ਪ੍ਰਾਈਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 14.6% ਘਟ ਗਿਆ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ। ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਗੈਪ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦਾ ਤੇ ਹੁਣ ਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ਰਿੰਕ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀਆਂ ਨੇ ਉਹ 8 ਦੀ ਬਜਾਏ 19 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਵਿਕ ਰਹੀਆਂ। ਕਿ ਇਹ ਪਹਾੜ ਟੁੱਟ ਗਿਆ? ਠੀਕ ਹੈ। ਟੋਟਲ 11 ਦਿਨ ਦੇ ਬਜਾਏ 27 ਦਿਨ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਰਹਿੰਦੀਆਂ। ਦੈਟਸ ਓਕੇ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ 2 ਡਿਸਟਿੰਕਟ ਏਰੀਆ ਨੇ ਗ੍ਰੇਟਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਿਟੀ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ ਜਿਹਦਾ ਕੋਡ 416 ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਰੈਸਟ ਆਫ GTA। ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰੈਸਟ ਆਫ GTA ਨੂੰ 905 ਦਾ ਕੋਡ ਦਿੱਤਾ, ਟੋਰਾਂਟੋ ਨੂੰ 416 ਦਾ ਕੋਡ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ 905 ਏਰੀਆ ਰੈਸਟ ਆਫ GTA ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਦਰ ਦੈਨ ਟੋਰਾਂਟੋ ਸਿਟੀ, 2334 ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਡੀਟੈਚਡ ਮਕਾਨ ਵਿਕੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ 905 ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਮਤ 14 ਲੱਖ 1.4 ਮਿਲੀਅਨ ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੱਸੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਕੀਮਤ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਕੋਈ 14.3% ਘੱਟ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਡੀਟੈਚਡ ਮਕਾਨ ਆ ਉਹ 905 ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਕਿਆ 2334। ਟੋਟਲ 3,000 ਵਿਕੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ 2334 ਰੈਸਟ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ 'ਚ ਵਿਕੇ ਆ ਤੇ 666 ਮਕਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਡੀਟੈਚਡ ਟੋਰਾਂਟੋ 'ਚ ਵਿਕੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਔਸਤਨ ਕੀਮਤ 17 ਲੱਖ 1.708 ਮਿਲੀਅਨ ਡਾਲਰ ਦੱਸੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਵੀ ਗੈਪ ਘਟ ਗਿਆ ਪ੍ਰਾਈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਵਕਤ ਇਹ 10.6% ਘਟਿਆ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਨਾਲੋਂ। ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੱਧ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਹੋਰ ਵੀ ਵੱਧ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗੈਪ ਆ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਤੇ ਹੁਣ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਇਹ ਘਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੇ ਸੈਮੀ ਮਕਾਨ ਹੈਗੇ ਆ 905 ਸਵਾਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵਿਕੇ ਆ ਜੀ 354। ਟੋਟਲ ਵਿਕੇ ਸੀ 556। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 905 ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਵਰੇਜ ਕੀਮਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 9,88,000 9,99,000 ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਵਿਕੇ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਨਾਲੋਂ
17.6% ਹਲੇ ਵੀ ਘੱਟ ਕੀਮਤਾਂ ਨੇ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਸੈਮੀਆਂ ਦੀ ਕੀਮਤ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਗਈ ਹੈ ਜੀ 12,62,000 1.262 ਮਿਲੀਅਨ ਡਾਲਰ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ 18.3% ਹਲੇ ਵੀ ਘੱਟ ਕੀਮਤ ਆ। ਇਹ ਗੈਪ ਹੁਣ ਜਿਉਂ-ਜਿਉਂ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਜਾਣਾ ਇਹਨੇ ਘਟਦੇ ਜਾਣਾ। 202 ਮਕਾਨ ਵਿਕੇ। ਟੋਟਲ ਮਕਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ 556 ਵਿਕੇ ਆ। 202 ਵਿਕੇ ਆ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ, 354 ਸੈਮੀ ਵਿਕੇ ਆ ਰੈਸਟ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ GTA ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਤੀਜੀ ਟਾਈਪ ਹੈਗੀ ਆ ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਦੀ। ਟਾਊਨ ਹਾਊਸ ਜਿਹੜੇ ਆ 905 ਦੇ ਵਿੱਚ 937 ਵਿਕੇ ਆ ਆਫ 1167। 1167 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 937 ਮਕਾਨ ਵਿਕੇ ਆ। ਐਵਰੇਜ ਕੀਮਤ 905 ਜ਼ੋਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਰੈਸਟ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ ਹੈ GTA ਹੈ ਸੌਰੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਦੱਸੀ ਗਈ ਹੈ ਜੀ 9,26,237 ਡਾਲਰ, $926,237, which is 14.2% lesser than the last year. At the same time, in Toronto, city of Toronto, townhouses, the number of townhouses that sold is 230. Average price is 973,878. It's not too much different from 905, just $50,000 difference. But this is 12.9% lesser than last March, that is March of 2022. Condominium apartments in Toronto, 1,410 condo sales in Toronto out of 2,121 in overall. Okay, the average price condominium in 905 is $645,305, $6,45,305, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਮਾਰਚ ਨਾਲੋਂ 15.1% ਘੱਟ ਹੈ। ਪਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਸਿਟੀ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ 'ਚ ਐਵਰੇਜ ਪ੍ਰਾਈਸ ਜਿਹੜੇ 1410 ਕੰਡੋ ਵਿਕੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਜੀ 7,32,944 ਡਾਲਰ, $732,944, just say 733,000. So $733,000 condominium selling price in 416, which is the city of Toronto, and rest of Toronto it is around $645,000, approximately $90,000 price difference. So ਇਹ ਜਿਹੜਾ price ਹੈ, this does not differentiate square footage ਕਿੰਨੀ ਸੀ, ਉਹ ਕੀ ਸੀ, ਆ ਕੀ ਸੀ, doesn't show anything. If that is something you're concerned with, give me a call at 647-333-2273. I will send you more information about this so you can have that record with you. 647-333-2273. So the condominium ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ 11.9% ਘਟਿਆ ਇਨ ਰੈਸਟ ਆਫ GTA। ਰੈਸਟ ਆਫ GTA ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਟੋਰਾਂਟੋ ਨੂੰ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਬਾਕੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਰੀਜਨ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ 'ਚ 15.1% ਦੀ ਗਿਰਾਵਟ ਹੈ। ਇਹ ਨੰਬਰ 100% ਐਕੂਰੇਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਰੀਅਲ ਏਸਟੇਟ ਬੋਰਡ ਦਾ ਡੇਟਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡਿਫਰ ਕਰਦਾ। ਕੁਛ ਸੇਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿਸਾਗਾ ਬੋਰਡ 'ਚ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਉੱਧਰ ਦਰਜ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਂਬਰ ਇਕੱਲੇ ਮਿਸਾਗਾ ਬੋਰਡ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਆ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਹੀ ਪੋਸਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ 2-4-5% ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਰਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਡਾਟਾ 'ਚ, ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਇਟ ਇਜ਼। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵਕਤ ਟੋਰਾਂਟੋ ਰੀਜਨਲ ਰਜਿਸਟਰ ਬੋਰਡ ਦਾ ਡੇਟਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫੈਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਗਾ ਜੀ ਹੋਮ ਪ੍ਰਾਈਸ ਇੰਡੈਕਸ। HPI ਹਾਊਸ ਪ੍ਰਾਈਸ ਇੰਡੈਕਸ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਇੰਡੈਕਸ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇ ਟਰਾਈ ਟੂ ਕੰਪੇਅਰ ਸਿਮਿਲਰ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਹਾਊਸਿੰਗ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡੇਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕੂਰੇਸੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ MLS ਹੋਮ ਪ੍ਰਾਈਸ ਇੰਡੈਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਸਾਰੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਰੀਜਨਲ ਰਜਿਸਟਰ ਬੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੈਕਸ ਦਰਜ ਹੋਇਆ 353.5% ਦੇ।
not percent, 353.5%। ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆਇਆ ਆਫ ਆਲ ਟੋਰਾਂਟੋ ਰੀਜਨਲ ਰਜਿਸਟਰਡ ਬੋਰਡ, benchmark price आया $1,118,606, $1,118,500। पंजाबी च गल करिए $11,18,500। ये सौखा है ना पंजाबी च बोलना। पिछले साल के नालों 16.21% घट आ इन टोरांटो रीजनल रजिस्टर्ड। ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕਡਾਊਨ ਕਰ ਦਈਏ ਕਿ ਹਾਲਟਨ ਰੀਜਨ 'ਚ ਇਸ ਵਕਤ ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਪ੍ਰਾਈਸ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਤਕਰੀਬਨ 12 ਲੱਖ ਦੇ ਕੋਲ, 1.2 ਮਿਲੀਅਨ ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ। ਬਰਲਿੰਗਟਨ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 1,41,000 ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ। ਹਾਲਟਨ ਹਿਲਸ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ $1.16 ਮਿਲੀਅਨ ਦੀ ਰੇਂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮਿਲਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਾਊਂਡ 1.1 ਮਿਲੀਅਨ, 1,94,000। ਓਕਵੀਲ 'ਚ ਹਾਈ ਹੈ ਜੀ 1.4 ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਪ੍ਰਾਈਸ। ਜਿਹੜੀ ਗਿਰਾਵਟ ਇਹਨਾਂ ਮੇਜਰ ਏਰੀਆ 'ਚ ਆਈ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਹਾਲਟਨ ਹਿਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਪ੍ਰਾਈਸ from the last year went down by 20.3%। ਇੱਥੇ ਰੁਕਦੇ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ। ਪੀਲ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਪ੍ਰਾਈਸ ਇੰਡੈਕਸ 19.63% ਐਨੂਅਲ ਡਿੱਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਇੰਡੈਕਸ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ 408.6। 408.6 ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਬਰੈਂਪਟਨ, ਕੈਲੇਡਨ ਤੇ ਮਿਸਿਸਾਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਕਿਹਦੇ 'ਚ ਡ੍ਰੌਪ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਇਆ, ਕੈਲੇਡੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਡ੍ਰੌਪ ਆ ਉਹ 23.88 23.88% ਡ੍ਰੌਪ ਹੋਇਆ। ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਉਹ ਘਟ ਕੇ ਬੈਂਚਮਾਰਕ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹਲੇ ਵੀ ਹਾਈਐਸਟ ਹੈਗਾ ਇਨ ਦੀਜ਼ 3 ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀਜ਼ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਐਟ $1.35 ਮਿਲੀਅਨ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 1.05 ਮਿਲੀਅਨ ਹੈ ਜੀ, $1,051,000। ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ $1,38,000 ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਹਾਵਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਿਟੀ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੈਕਸ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ 302.3 1.1 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਐਵਰੇਜ HPI benchmark price, not average, benchmark price। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਸਿਟੀ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ ਤੇ ਯਾਰਕ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਲੇ ਵੀ ਹਾਈ ਹੈ। ਯਾਰਕ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ benchmark price is higher than that of Toronto and it is somewhat similar to Caledon, $1.35 million। ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈਗਾ, ਲੈਟ ਮੀ ਨੋ ਐਂਡ ਆਈ ਵਿਲ ਸੈਂਡ ਯੂ ਦਾ ਡੇਟਾ। ਸੋ ਇਹ ਡੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਟੋਰਾਂਟੋ ਰੀਜਨਲ ਰਜਿਸਟਰ ਬੋਰਡ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਿਦਆਊਟ ਐਨੀ ਵਾਰੰਟੀ ਟੂ ਇਟਸ ਐਕੂਰੇਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ 99.999% ਐਕੂਰੇਟ ਡੇਟਾ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮਾਰਜਨ ਆਫ ਐਰਰਸ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਦੇਅਰ ਵੇਅਰ ਦੇਅਰ ਇਜ਼ ਹਿਊਮਨ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ। ਈਵਨ ਕੰਪਿਊਟਰ ਵੀ ਫੇਲ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਵੱਡੀ ਕੀ ਗੱਲ ਆ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਐਨੂਅਲ ਸਟੈਟਿਸਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ 2000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਵਰੇਜ ਕੀਮਤ ਸੀਗੀ $4,31,262। 2021 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵੱਧ ਕੇ ਚਲੀ ਗਈ $1,095,000। 2010 ਤੋਂ 2021 11 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੀਮਤਾਂ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 6 ਲੱਖ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਵੱਧ ਗਈਆਂ, 6.5 ਲੱਖ ਵੱਧ ਗਈਆਂ 11 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਇਹਨੂੰ ਮੈਚ ਕਰਦੀ। 2022 ਦੇ ਐਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਮਤਾਂ ਘਟੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਵਾਟ ਲੱਗੀ ਸੀਗੀ, ਪਰ 2021 ਦੇ ਖਤਮ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 2022 ਦੀ ਫੈਬਰਵਰੀ ਤੱਕ ਕੀਮਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਕਰੀਬਨ 2.5 ਲੱਖ ਤੋਂ 3 ਲੱਖ ਵੱਧ ਚੁੱਕੀਆਂ। 2021 ਦੇ ਖਾਤਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਮਤਲਬ ਜਨਵਰੀ ਫਰਵਰੀ ਇਕੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਹੁਣ
ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਵਕਤ 2023 ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 1,37,542 ਦੀ ਐਵਰੇਜ ਕਾਸਟ ਨਿਕਲੀ ਸੀਗੀ। ਮਾਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ 1,108,606 ਦੀ ਨਿਕਲੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਤਕਰੀਬਨ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 70,000 ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ, ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ, is home buying on your cards or you're still waiting for price to go deep down and interest rate to drop too, which is not happening। ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ, ਮਤਲਬ ਫਰਵਰੀ 2023 ਤੋਂ ਮਾਰਚ 2023 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੇਲਾਂ ਨੇ ਉਹ 1.6% ਵੱਧ ਗਈਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਆ ਫਰਵਰੀ ਤੋਂ ਮਾਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ 0.8% ਵੱਧ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਟੋਟਲ ਲਿਸਟਿੰਗ ਨੇ ਮਾਰਚ 2022 ਤੋਂ 2023 ਚ 8% ਦਾ ਵਾਧਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਸੀਜ਼ਨਲੀ ਸੇਲਸ ਟੂ ਨਿਊ ਲਿਸਟਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ, ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਸੇਲਸ ਟੂ ਨਿਊ ਲਿਸਟਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡੇਟਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ 8% ਵੱਧ ਗਿਆ। ਮਤਲਬ ਲਿਸਟਿੰਗਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਤੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵਿਕ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਮਹੀਨੇ 'ਚ, ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ 8% ਉੱਪਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਮਤਲਬ ਸੇਲਸ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਵਧਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਰਕੀਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆਉਣਾ। ਸੋ ਰਾਈਟ ਟਾਈਮ ਟੁਡੇ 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 ਐਂਡ ਟੁਡੇ। ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਫੜ ਲਓ, ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਆਈ ਟੋਟਲੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਯੂਅਰ ਡਿਲੈਮਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਡਿਲੈਮਾ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਵੇਚਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ, ਖਰੀਦਣ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਮਕਾਨ ਵੇਚਦੇ ਹੋ ਤੇ ਅਗਲਾ ਮਕਾਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੀ ਖਰੀਦਣਾ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਡਾਊਨ ਸਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਡਾਊਨ ਸਾਈਜ਼ ਕਰ ਲਓ, ਪਰ ਜੇ ਅਪ ਸਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਬੰਦੋ, ਇਹ ਮੌਕਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਜਾਣਦੇ। कल तड़पना पड़े याद में जिनकी, रोक लो उनको ऐसे ही जाने दो, बाद में चाहे भेजो हजारों पैगाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। एक असूल है जिंदगी का। तो एनीवेज जी, उम्मीद है ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਛੋਟਾ ਸਨੈਪਸ਼ਾਟ ਸਾਡਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਾ ਹੋਊਗਾ। ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਹੋਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਈਏ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਜੀ, ਕਿਚਨਰ ਵਾਟਰਲੂ ਦੀ ਮਾਰਕੀਟ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਕਿਚਨਰ ਵਾਟਰਲੂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਦਿਆਂ ਕਿ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਲੁਕਿੰਗ ਫੋਰ ਅ ਡੀਟੈਚਡ ਹੋਮ which is let's say 2500 square foot or more, the price now, average price in so let me go down to 4 bedrooms and I will just skip the year they were built. At now we are looking at $1,258,001, which is 14.16% lesser than last year, right? But in January, it was $1.3 million, right? So there are so many variables involved. In February, it was $1.275 million for a house which is over 2,500 square feet. It has 4 bedrooms, is a detached home and built any year. For houses that were built after 2010, the average price is approximately $1.5 million, which is 9.9% only. So it is in single digit now, 9.9% lesser than last year. In February, the price was $1.334 million on an average. And then in January, it was 1.506. Now, so January, after a dip in February, we have gone up to $1.5 million back again. So we are expecting the house prices
to either stabilize or increase from this point onward. But if you have a 3-bedroom house in Kitchener or in Waterloo region, it's a detached home. We're looking at an average price of $1.34 million. And if you want to shrink it down just to Kitchener, in Kitchener, I will just go Kitchener West. We're looking at an average price of 3-bedroom, 2,000 square feet upward, an average price of $898,000 if the house is 2010 and later built. But if we're looking at 4-bedroom house, then right now I think the data still needs to be up. So these are February data. We haven't seen the March data yet. So my apologies. So we don't have March data for Kitchener yet. It will be coming very soon, Rajkumar. So I'll keep you posted the moment I see it. I'm sorry I saw your message late, but I probably will give you a shout, or you can call me after the program. 647-333-2273. And I have been going to Kitchener, and this is what the main question people are asking: how is the market? So I plan on sending out some notification, some mailers out with the market information very soon. If you want to receive that, please let me know. Send me your email. So it's 9:24 p.m. and we only have 6 minutes left for this. And I would like to quickly share about what is bothering Bank of Canada right now. The March job data. They didn't like it. They hate it. We are at 35,000 plus employment and only 5% unemployment. Unemployment is still low. So Statistics Canada reported 18,800 full-time jobs created in March, along with 15,900 part-time positions that beat the census forecast of 7,500 jobs. मेरा ख्याल है कि ਇਹ ਸੈਂਸਸ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਬੰਦੇ ਫਾਇਰ ਹੀ ਕਰ ਦੇਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਡੇਟਾ ਐਕੂਰੇਟ ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ. That also kept the country's unemployment rate at 5% for the fourth straight month. 5%. Economist ने सोचा ਸੀਗਾ कि it will be 5.1%. कर लो क्यों नहीं पंडा, किड्डा कोड़ा फर्क पै गया. The Canadian job market has no signs of slowing down. So ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਬੜੀ ਫਿਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ. Not only is employment continuing to grow, but so too are wages. Statistics Canada reported a 5.3% annual increase in hourly wages in March. So ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ continued labor market strength is boosting the income of Canadians. ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਪੈਸੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਵੀ ਵਧ ਰਹੀ ਹੈ. ਉਹਨੂੰ ਪੰਗਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਰੇਟ ਹਾਈ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹਾਈ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਵੇਜਿਸ ਵਧ ਰਹੇ. ਲੋਕੀ ਸਿਆਣੇ ਹੋ ਗਏ, ਹੋਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਯਾਰ. ਤੁਸੀਂ ਰਗੜਾ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਬਰਫ਼ ਚਲਾਇਆ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਆ? ਹੁਣ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਕਿਹੜੀ ਕਰਵਟ ਬੈਠੇਗਾ. ਅੱਜ ਹੋ ਗਈ ਹੈ 7 ਤਰੀਕ, 5ਵੇਂ ਦਿਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਐਮਪਲੋਇਮੈਂਟ ਗਰੋਥ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਇਹਨੇ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਬੈਂਕ ਨੂੰ ਸਾਈਡ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸਿੱਟੂਗੀ, ਪਰ ਕੰਸਰਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂਗੀ. ਸੋ ਹੁਣ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਬੈਂਕ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਹਾਲੇ ਵੀ ਅਸੈਸ ਕਰੂਗਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ. ਠੀਕ ਹੈ. ਹੁਣ ਵੈਸੇ ਡਾਟਾ ਦਾ ਮੇਜਰ ਹੋ ਹੀ ਚੁੱਕਾ, ਮੋਸਟਲੀ ਰਿਪੋਰਟ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਹਲਕੇ ਜਿਹੇ ਟਵੀਕਸ ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਆ. ਹੁਣ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਇਕੋਨੋਮਿਸਟ ਹੈਗੇ ਆ ਡਿਜ਼ਾਰਡਿਨ ਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ we shouldn't read too much into strong results given that the job gains were largely concentrated in specific industries
such as transportation and warehousing, ਜਿੱਥੇ ਕਿ 41,000 ਦਾ ਗੇਨ ਹੋਇਆ, business, building and other support services 31,000, and finance and insurance 19,000. So TD and the Jardins both expect first quarter gross domestic product to come to an annualized 2% and 3% respectively, which is much stronger than the Bank of Canada current forecast of 0.5% GDP. ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ 2% 3% ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, but we still think the Bank of Canada is most likely to continue to hold the rate steady at next week's meeting as it waits for the delayed effects of already completed hike to arrive. So Bank of Canada's next rate decision April 12 2023 ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਜਦੋਂ ਟੱਲੀ ਖੜਕਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਚੱਕ ਲਓ ਆ ਲਓ ਜੀ ਰੇਟ। ਤੇ ਉਮੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਰੇਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵਧਣਗੇ, ਜਿੱਥੇ ਹੈਗੇ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਵਧੀ ਵੀ ਇਨਕਮ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਮਕਾਨ ਖਰੀਦਣੇ ਆ। ਮਕਾਨ ਖਰੀਦਣੇ ਆ, ਕੀ ਹੋਣਾ, ਰੇਟ ਵਧਣੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਨਗੀਆਂ ਮਾਰਕੀਟ ਨੂੰ। ਪ੍ਰਾਈਸ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਟੂ ਡੇਟ ਸਰ। ਸੋ ਓਵਰਆਲ ਸਪੈਂਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਟੇਡੀ ਹੈ ਜੀ। ਕੰਜ਼ਿਊਮਰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਟੂ ਪਰਚੇਜ਼ ਨੋਨ ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼। Canadians continue to indulge in holidays despite higher flight prices and hotel costs, but they continue to cut back on restaurant spending. Meantime, the number of grocery transactions are flat, and some sign of weakness in goods spending have emerged, mirroring a pullback in auto sales. Auto sales ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਫਰ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਮੁਕਾਉਣੀ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ 8:30 ਵਜੇ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਆਗਿਆ ਲੈਣੀ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਕੋਈ ਜੀਅ ਗਵਾ ਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵਿਛੜੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨੀ ਆਸਰਾ ਦੇਵੇ, ਆਵਾਗਮਨ ਦੇ ਚੱਕਰ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਰੱਖੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਖਸ਼ੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਦਮੇ ਤੋਂ ਉੱਭਰਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਬਖਸ਼ੇ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੰਨਣਾ ਪੈਣਾ ਜੀ ਤੇਰਾ ਭਾਣਾ ਮੀਠਾ ਲਾਗੇ ਹਰਨਾਮ ਪਦਾਰਥ ਨਾਨਕ। ਸੋ ਜਿਸ ਕਿਸੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਉਂਦੇ ਉਹਨੂੰ ਧਿਆ ਕੇ ਉਹਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਜ਼ਾਮੰਦ ਰਹਿਣਾ ਪੈਣਾ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਜ਼ਰੀਆ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਫੇਰ ਜੁੜਾਂਗੇ ਜੀ 8:30 ਵਜੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਹੋਵੇ 647 815 18 647 956 10 20 ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦਾ ਬ੍ਰੌਡਕਾਸਟ ਆਵਰ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਦਾ, ਇਹ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨ ਦਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਰਾਬਤਾ ਕਰਨੀ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਰੀਚ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 647 333 2273 ਉੱਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਈਮੇਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੋ ਤਾਂ contact@paulcheema.com। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟ ਵੇ ਡੇਟਾ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਈਮੇਲ ਕਰ ਦਿਓ, ਆਪਣਾ ਸਾਨੂੰ ਵਟਸਐਪ ਕਰ ਦਿਓ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਨੰਬਰ ਉੱਤੇ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਈਮੇਲ ਚਾਹੀਦੀ ਡੇਟਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਆਗਿਆ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਰੱਬ ਨੇ